Kâo êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul ƀuôn sang, anak jih jang Dega drei, dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn čar Siam anei, leh anăn wăt čar Amêrika msĕ mơh, snăn. Snăn, kâo mâo klei mjŭn, klei kâo čiăng blŭ hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, ti mrâo anei, snăn anei kâo čiăng mâo mơh msĕ si sa čô lač čiăng êmuh, kâo thâo si klei čiăng êmuh, ih čiăng êmuh leh. Êmuh ih nao. Kâo čiăng êmuh ih, êwa ah, djŏ mơh hĕ mâo djă mnơ̆ng, leh mnơ̆ng ôh, ƀiădah phung anak Dega kđăp ti čar Kur djiê thŭn 1979. Djŏ mơh klei ñu ngă klei bhiăn anăn? Snăn, mni lač jăk Aê Diê, klei dôk phung ayŏng adei, mah jiăng, anak jih jang Dega drei ñu êmuh klei anăn. Ƀiădah ênuk đưm đă hlâo dih, phung Dega drei msĕ si êpul, msĕ si wăt anak, wăt čô, wăt pô djă knŏng bruă, anak jih jang Dega bi êlâo drei, Y Bham Êñuôl, wăt jih jang, dih kơ dơ̆ng 200 čô, 300 čô snăn. Snăn klei bhiăn, klei bi mdjiê mnuih, ñu mâo dua mta klei bi mdjiê. Snăn. Tơdah drei phung ngă ngĭn kahan, lĕ ngĭn kahan, arăng bi blah ngă, drei ƀuh anăn đại chiến thứ nhất, đại chiến thứ hai anei. Tơdah mnuih ñu yơr leh kngan, drei mâo bi mnah ñu dŏ. Sa. Tơdah mnuih ñu mâo yơr kngan, ñu phao ñu dôk djă hlăm kngan ñu. Arăng dưi srăng xử lý, mnah, snăn. Anei hĭn phao klang, mâo djă djăp mta mnơ̆ng, mâo djă ôh, ƀiădah mâo dlăng êlâo, leh mnah drei srăng čô mnuih lŏ soh klei bhiăn. Tui si klei pô arăng pô, hlâo rơyăk, ênuk đưm đă hlâo dih, ñu pia, leh phung Amêrika, ñu lŏ hĭn, ñu čiăng kông jing lăn čar ñu, ñu pia leh iŏng thưn Yuăn pia độc bản tuyên ngôn độc lập anăn. Snăn, hlăm dôk nước Hoa Kỳ, Washington ñu đọc là ngày mùng 4 là tháng 7, 1776 anăn. Si ñu klei, si ñu blŭ klei anăn. Thượng đế cho con người sinh ra đều bình đẳng tự do, không ai quyền cắt lấy anăn yơh. Jih jang mnuih kbiă mơ̆ng Aê Diê leh, hlei pô ngă jhat leh bi mdjiê. Ñu soh, leh anăn brei mâo klei êngiê, brei mâo klei tăp mđơr, mâo tui yơh quyền arăng. Anăn yơh tơdah hlô mnơ̆ng, drei tơdah drei mnah, drei arăng mơh, tơdah drei mnah lu drei, arăng thadăng ƀuh, arăng phat ñu mơh. Snăn anei mnuih drei, hlăm drei yuôm hĭn kơ jih jang mnơ̆ng, tơdah klei bi mdjiê, bi mdjiê hdơ̆ng găp drei, bi mdjiê hdơ̆ng mnuih. Ñu soh êdimai, msĕ si phung drei đuĕ, hlăm anak jih jang drei đuĕ dăp kđăp, hlăm čar mgang čar hdĭp, đuĕ drei čar Kur, thŭn 1979, 78 anăn. Msĕ si phung ñu ngă anăn ñu bi mdjiê. Dŭ anăn msĕ si ñu amâo mâo luč ôh. Aê Diê srăng rŭ ênua. Khua Yang lač phung mă ƀai, mdjiê pô ƀai. Ƀai bi mŭt kơ klei kpă tŭ hă ñu bi dlăng. Phung jhat hă, phung ƀai hă, phung roh ñu hă. Snăn. Mơ̆ng ñu hriê. Anăn kơ ƀuh ênuk anăn leh Pol Pot klin Siri. Si ñu jing. Drei lač kơ phung Khmer si ñu jing. Leh anăn, arăng hĭn dôk mă ñu, amâo mâo dôk pah ñu. Phung anăn ngă klei amâo djŏ klei arăng srăng bi rai jih ñu. Phung mă ƀai, phung jhat mơh srăng bi mdjiê ñu. Snăn. Anăn hĭn čar drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Tơdah pô bi êlah brei, kŏ rơpô kơ lăp anak čư̆ čhiăng Dega drei. Msĕ si Y Bham Êñuôl gơ̆, leh msĕ gơ̆ đuĕ, wăt mô̆, wăt anak gơ̆. Leh ama gơ̆ pô ngă soh, leh anak gơ̆, điêt, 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 jih jih. Djŏ mă klei ngă, anăn jing sa mta klei soh, klei bhiăn. Soh klei bhiăn. Hơđeh điêt anei ñu dŭm mâo kăm mâo klei soh anei dah. Djŏ mă dôk kăn? Djŏ mă. Snăn drei mdjiê anăn drei soh, soh klei bhiăn Aê Diê. Drei kah lĕ klei bhiăn mnuih hŏng quốc tế. Leh ñu jing soh hŏng klei bhiăn Aê Diê. Anăn arăng lač yap ñu jing phung jhat, phung ƀai. Leh anăn arăng lač phung anăn jing phung khủng bố. Si ngă mjeh ñu arăng hĭn ăt dôk mă, ñu ăt dôk. Msĕ si phung cộng sản anei hĭn. Ñu mơ̆ng dưr ih, ñu mplư anak čư̆ čhiăng Dega drei, ênuk êlâo ñu mplư. Tơdah mâo klei anăn ngê dlem ăt ñu brei leh kiă kriê bi dlăng. Nao tuč leh mâo klei tin năm 75 anăn, giải phóng, nao tuč mâo brei ôh. Kăng brei anăn tơ juă ngă jhat, ktang hĭn jai. Anăn đuĕ bru bra đa tinei, đa dih, đa krư̆, đa kđăl, đa djiê hlăm war mnă. Băm hĭn ñu ăt dôk mdjiê mă drei. Nah, jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega. Đăm mơh kơ klei ñu blŭ, jih jang klei ñu blŭ, klei ñu dleh, klei jing klei luar rĕč yơh. Amâo mâo sĭt ôh. Msĕ si ñu ñu ngă kơ drei, mdjiê, wăt hđeh, wăt mniê ksê, ñu jih digơ̆ ai. Ih mĭn ñu amâo lui ôh, ară anei hĭn msĕ mơh. Djiê amĭ, djiê ama, djiê ayŏng adei ƀă sang krư̆ anei. Ñu mdjiê, mdjiê, ñu mdjiê, kơ leh gŏm anei, ih dôk kơ dôk ƀuh. Snăn, anăn yơh pia phung jhat phung ƀai. Aê Diê lač hlăm hdruôm hră: Phung mă ƀai mdjiê pô ƀai, hlei bi êmuh kơ klei kpă srăng tŭ kpă. Aê Diê srăng rŭ ênua ênuk, ênuk phŭn dô drei msĕ. Hlăm dôk mâo klei soh, msĕ Y-Kain, ñu mdjiê adei ñu Abel. Si ngă ñu, nao dih arah kơ Y-Abel, ur ao krao kbuh nao. Krao kbuh nao. Aê Diê lač, ơ Y-Kain, tơ adei kâo amâo thâo krao ñu. Snăn, msĕ si phung yang jhat yơh, ñu amâo thâo krao. Yang jhat tơ yơh, gai ñu. Ară anei msĕ mơh, phung klin anei. Phung klin Yuăn pia lĕ cộng sản anei, ñu amâo lui kơ drei ôh. Djiê, drei djiê sruk, djiê snăk, drei djiê hŏng klei hgăm, djŏp mta ară klei. Anăn hĭn drei đăm mĭn, drei đăm hmư̆ ôh klei ñu, drei đăm tĭng ôh klei ñu. Ară anei hĭn drei đuĕ hlăm čar Siam anei, ta lač, mei amâo ngă chính trị ôh, knŏng drei đăo. Knŏng drei đăo mơ̆ng Aê Diê, yang jhat ñu đăo msĕ mơh mâo klei tŭ jơ̆ng čhum lei, yak yuôm ih đuĕ mă ba čar Siam. Amen. Tŭ anăn amâo djŏ ôh, tơdah klei kđi čar, leh klei Aê Diê pô brei. Klei bi blah ngă, êdang mơ̆ng Aê Diê. Drei mnuih jing klei kpă, klei nah nô, jing klei hăng leh klei gưt drei. Leh anăn drei amâo ka thâo klei bhiăn klei ih anei, drei čoh bruă ngă hma, leh drei thâo jum mnuih drei. Drei ñu leh hei mnuih leh ngă drei mă, leh hma, leh pơk drei, ƀiăn tŭ anei, ƀiăn tŭ dih. Lu bruă tui duah mdưm. Leh tơdah čiăng ngă drei đăo kơ Pharaô, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng kơ ƀuh ñu ngă drei. Ih ƀuh hei phŭn dô dih. Sa čô năm dôk 79 anăn. Djiê ti dôk ti gŏ sai ti năm dôk găp phung ƀuôn sang. Djiê jing wĕ gơ̆ ƀah gơ̆, yap kơ klei čiăng hdĭp leh, yap kơ djiê. Bi mdjiê ti gơ̆. Nah, kơ hlei pŏk tŭk kơ. Ya ñu thâo drei. Anăn jing bruă, anăn jing bruă yang jhat. Bruă anei bruă phung jhat phung ƀai. Ñu amâo mâo klei tồn tại, Khua Yang lač. Kâo hriê čiăng bi mdjiê klei kđi čar. Kâo hriê čiăng bi mtlaih phung arăng kư̆ juă. Kâo hriê čiăng bi mtlaih phung arăng ngă jhat. Hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 4 anăn êlan 18, 19 ih dôk leh. Anăn ñu sa čô Khua Yang Yêsu ñu tŏk păn jing. Drei jing phung đăo, klei kpă anăn arăng lač kơ drei. Ngă chính trị. Drei amâo djŏ sĭt nik. Drei amâo ngă chính trị ôh. Ñu yơh pô mdưm ngă chính trị kơ drei. Kâo bi yơh. Amen. Ih nao hlăm lăn klông tơdah lăn gang, hlăm dih lăn, ñu mă dih lăn. Đó là của chính trị leh. Hlăm pưk hlăm hma ih, tơdah ƀuh mnuih nao tlĕ nao dăp, tlĕ, ya ta dôk ih, păn brei kơ klei kđi leh anăn. Anei hĭn ta drei đuĕ ƀă čar Siam anei, đuĕ kơ mơ̆ng Việt Minh anei, leh ta drei knŏng đăo Aê Diê amâo lĕ chính trị. Mnuih anăn jing klei luar. Pô anei jing luar amâo mâo klei sĭt ôh. Tha arăng tha David, ala čar anei. Tơdah ih wĭt, bi dih, ăt Việt Minh jing mơh. Dah ih dôk mơ̆ng anei, ih hngah kơ klei anak Dega drei. Mbĭt mdrăm hŏng phung dôk ayŏng adei. Dih ăt soh mơh, tuan soh mơh. Snăn sa čô, klei ñu blŭ, klei ayŏng thư Khua Yang, arăng mă phung Washington bắt đọc bản tuyên ngôn anei, tức là ngày 4 tháng 7 1776 anei. Snăn, tơdah ih čiăng dlăng, Tri thức và niềm tin trang là 85 anăn, ih ƀuh yơh. Thượng Đế cho con người sinh ra giàu bình đẳng tự do, không ai có quyền là cắt lấy. Mâo mdih mơh. Drei mnuih ƀuôn sang, drei mnuih, sa čô klei hdĭp čiăng kơ mâo klei tăp dơr, hdĭp čiăng mâo klei êngiê, hdĭp čiăng mâo klei mơak. Yơh drei hdĭp bŏ hŏng klei êa ală, drei hdĭp bŏ hŏng klei knap mñai, rư̆ čuă ngă jhat. Lu mnêč lu êlan ngă kơ drei. Si ngă thâo hdĭp mnă. Leh čar phung kơ drei dân tộc Mù, là dân tộc không biết, là dân tộc đẻ con nhiều. Ƀiădah đẻ con nhiều, hơi bŏ ƀơi lăn ala, anăn ta dăp kơ anăn. Toàn kơ ñu soh yơh. Yơh, amen. Toàn kơ ñu ai yơh. Hlei kkiêng lu anăn. Ñu ai kkiêng lu, ñu mdăp yơh. Ƀiădah drei leh ƀă anak leh mĭn sa čô anăn, dua čô anăn kăp anăn. Tơdah ngă nô bruă nông trường lŏ mâo brei suôt. Snăn drei ƀuh snăn ñu amâo djŏ, amâo mâo klei tăp dơr. Ñu čiăng tĕk. Snăn hĭn, ñu brei kơ klei soh hlăm klei kđi čar ñu soh mơh. Hlăm djăp mta. Drei mnuih, Aê Diê pla leh drei dôk drei čar kăp ngư anăn. Ƀiădah ñu čiăng bi mă ƀuñ duñ mă hlôm. Ƀiădah ñu yua klei bhiăn. Ih thâo ñu yua klei bhiăn, Y-Luk kdrêč 11, êlan 46. Čiăng tui hluê klei bhiăn čih ti tui. Drei ya mâo boh kŏ mâo sang hriăm leh. Drei mâo tui hluê klei bhiăn, dah tui hluê klei bhiăn Aê Diê. Ih dlăng leh. Klei bhiăn dơ̆ng leh tui juă drei dơ̆ng. Mâo tui leh anh, em yơh leh, dơ̆ng anăn. Ƀă amĭ ama brei kâo ngă ƀĕ hmai. Brei kơ mă lăn. Leh ngă năm, dua thŭn, thŭn ñu gơ̆ janh ngă ƀiă đỏ ñu. Leh anăn tui kâo wĭt năm ti ƀiă đỏ đi. Đất nhà nước. Ñu lač hŏng ñu lač. Ƀuh, ih dê djiê leh mơh, tơdah leh thâo blŭ, blŭ, grăp dĭl sau. Ngă nông trường mplư, ih ƀu ngă hmei cá nhân, ih ngă nông trường anei, ngă đang su đang phê anei, ih srăng mâo lŏ ƀơ̆ng lu. Anăn tuč kơ jing 2 thŭn, ka tŏng 10 thŭn, leh anăn ñu mă wĭt ya suai. Ƀiăn dôk ngă dôk anei dôk dih. Anak čư̆ čhiăng hia Dega drei. Bŏ hŏng klei ur ao krao kuh čŏk hia. Anăn tuč drei djiê. Nao ba kơ phung ñu hĕ, phung nao klin hĕ, phung juăt klin. Djŏ ñu ngă, djŏ. Snăn. Anăn anei jing sa mta amâo mâo klei tăp mđơr, klei hdĭp amâo mâo klei čăp ak, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Anăn anei lah, drei đuĕ kơ mông phang kơ mja, đuĕ kơ tlang phang kơ mja. Anăn klei hdĭp anak Dega drei bŏ klei anak anei. Ƀiădah drei amâo mâo ur ao krao kuh, drei amâo mâo klei kgŭ klei anei. Drei brei sa ai jih jang anak čư̆ čhiăng Dega. Wăt jih jang dôk hlăm đa phung đăo drei hlăm ñu CMI. Yơh ih lĕ kơ đăo kơ Aê Diê. Ih mâo lăn mă, ih mâo klei hdĭp, ih thâo, ih mâo ai, ih pioh mông wah lač. Yơh, amen. Ƀiădah ih amâo mâo ôh, sa pă ñăm ƀơ̆ng ih dưi mă pioh mông wah lač. Tian ih pă, tian pia tŭt đei mă ih đăo. Pơ đăo ih sĭt thâo tŭt leh. Ƀiădah ih amâo mâo sa pă mă djŏ. Ih wah lač Aê Diê, ơ Aê Diê brei sa, ơ Aê Diê brei djam, ơ Aê Diê brei. Klei drei mâo pưk, mâo sang, mâo đah hma, mâo anôk găp. Amen. Anăn drei mâo klei dưi. Tơdah drei amâo mâo lăn ala, drei mâo anôk čŏk bruă ngă hma drei, nao lĕ dih êa ñu mâo. Nao dih lăn ñu mâo, nao čư̆ čư̆ ñu mâo. Nao kyâo kyâo ñu mâo. Si mâo klei dưi snăn. Anăn brei drei phải mĭn tui anei. Snăn kâo ăt mĭn bi mdĭl jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang, kâo kăp mđing dôk blŭ, hlăm êwa angĭn anei, hlăm mrâo ti mrâo anei, leh anăn drei kâo srăng blŭ dơ̆ng, kâo jih tinăn. Amen.